Daunivunau, na papitaiso nikua, ka e cakava na Kalou. Keirau sa veivosaki tiko ga mai me dua na nodra naba, nodratou momo na gone, na qase levu vakacegu, me qai rau papitaiso na gone qo. Me yacova nodra, meu sa qai mai raica nodra naba ni macawa lako mai, Siga Tabu. Qai noqu naba nikua. Au sa mani kaya, keitou sa na lako ni Vakaraubuka, sa na calata ya. Me sa, au veiliutaki ga qarava na lotu me ra sa qai veipapitaisotaki na qase levu vakacegu. Koya na ituvatuva eda sa raica qo. Au sega ni veitaratara. Ia keirau sa veitalanoataka tiko ga. Mataka lailai nikua keitou mosimosi tiko i ke, sa keirau veisosaki tiko na talatala qase. Au vakavinavinaka ni ra qai veitarai na talatala qase me ra sa yaco mai na qase levu. Dau sotava na Kalou na noda gagadre. E vaka tiko qori e dua na ka au na via vunau tiko nikua. Ko Jisu ka sucu e vale ni manumanu, sa inuinui bula edaidai. Jisu ka sucu e vale ni manumanu, koya na inuinui bula edaidai. Cava ga? Na cava ga o e tiko na nomu bula oqo, na inuinui o Jisu. Inuinui o Jisu. Na inuinui e dau yaga ena gauna sa dredre kina na ilakolako. Gauna eda vakila kina na ririko. Gauna eda vakila kina na leqa. Na gauna tale ga era sa biuti keda kina o ira na wekada. Sa sega tale ni dua na vanua o raica kina ni sa o na vukei mai kina. Au nuitaka ni na sega ni yali vei iko mo nuitaki Jisu ga. Oqo eda sotava tiko na veisiga. Dua na marama e qiri mai na macawa sa oti, talatala, vukei au mada noqu leqa. Na gauna oqo au sa vosa ga vei rau na luvequ me rau vakaukauwa baleta vei au na iwali ni noqu leqa tiko oqo meu sa vakukuna. Ya na ka sa tukuna mai. Meu sa kauta noqu bula, au sa vosa ga vei rau na luvequ baleta na noqu ka vakailavo e tu oqo, na sausaumi, sa sivia sara ga. Sa kena iwali tiko vei au oqo meu sa kauta laivi noqu bula. Keirau veivosaki, qai tukuna vua, sega. Koya na nomu Jisu o qarava oqori, rai mada ga vua. Nuitaki koya, o na qai raica ni na takoso mai, ena qai sotava. Isa, kemuni na ivavakoso, koya sa qai qiri tale mai, talatala, vinaka vakalevu. Noqu Jisu sa sotavi au. Dua beka e tiko oqo, vakarau tiko na siga ni sucu, cava o lomaleqataka tiko? Jisu oqo ka sucu i vale ni manumanu, koya oqo o koya na inuinui. Dua tale e qiri ga mai na noa. Talatala, au sa lolo, au sa masumasu tiko. Au sa sega ni waraka sara. Sa sega ni rawa. Au sa sega ni kila tale me cava meu cakava, au sa qiri yani qo, talatala. Au qai tukuna vua, wawa, wawa. Ni ko sa cabora oti na nomu leqa vei Jisu, sa o koya sara ga, wawa. O koya na qai yaco mai ena nona gauna vinaka duadua mo na qai kilai koya kina vakavinaka. Dua beka e sotava tiko na draki vata ya, au vunau ga vakalekaleka na vakasama oqo. Kemuni na ivavakoso, au talanoa mada vei kemuni. Ono na macawa sa oti, sa au lai sainitaka kina na offer letter ni lease. Me keitou sa lease neitou qele. Sa lima na yabaki tou tiko i kea, sa qai tiko na lease, sa qai lai sainitaki tu ono na macawa sa oti. Ia na TLTB na kena condition oqo. Ni o sa sini sauma ena loma ni ono na macawa na ilavo sa lavaki mai ya, sa na ratou volitaka tale na nomu lease. Ia neitou vale sa tu i kea, e a voli ena nona vakarautaka na Kalou na ka kece. Au sa sainitaka oti, au sa qai tukuna vei iratou na TLTB, dou rogoca, ratou taro mai, Provident Fund. O ratou na gone, ratou raica ni put in, kila na levu ni lavo me sauma kina na lease, ke via lease, 33,600 na dola. 33,600. Me sa na sauma. Ono na macawa, ke sa sega ratou volitaka. Au sa qai tukuna vei iratou na TLTB, mo dou rogoca, na noqu Kalou qarava oqo, ena sauma na ilavo qori. Ono na macawa. Sa ikava ni macawa, sa sega tiko ga na ilavo. Radini, dau sa lolo, dau sa nuitaki koya na Turaga. Au a via vakanuitaka na tamata. Qai lako mai vei au na tiki ni Vola Tabu oqo ena noqu moce, ena Jeremaia 17:7. Kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, Nuitaki Jiova ga. Mai na ikava ni macawa keirau sa masumasu. 4 na kaloko. Lisi, lisi, lisi. Ikalima ni macawa keirau lako i Vatulele. Au lai veivakalotutaki i Vatulele. Koya na macawa qo, macawa me expire na macawa qo. Siga Vakaraubuka me sa expire lisi. Ikalima ni macawa au lako i Vatulele, e veivakalotutaki. Mai Vatulele, e nodra ka ni vakavinavinaka mai kea e 55,000. Na Kalou. Simple message. Na Kalou. Neirau masu ya, au kila, rawa ke 33,600, lisi. Siga Moniti au sa kauta mai vei iratou TLTB. Qo na sau. Talatala, kauta mai vei na ilavo qo. My God. Noqu Kalou. Noda Kalou. Dua beka e sotava tiko na dredre vata ya. Just pray. Vakanuinui vua. 33,600. Soli vei iratou. Sa vo e vica? Au sa levu na ilavo ni talatala. A vo tale tu e 10. Ni rogoca. Tou qiri yani. Na vuqa oqo tabana ni media. I momo. Tiko qo e dua na itaba, dua na set e 17,000. Kemudou a via volia, mo dou volia yadudua ratou nomudou media. Ia sega ni ratou volitaka yadudua. 17,000. Ratou saga na lako yani media, volia yadudua, sega ni rawa. Ratou tukuna cash ga. Tukuna biuta tiko keri, Moniti au sa lai volia. 33,000 kei na 17 ya, mai 50 tu yani na udolu. Oti. Totoka ya na ka e vakarautaka na Kalou. Ya na nodatou itaba vata, nodatou itaba vata ya. Ya, sa vakayagataki tu ya. Dou a vakayagataka na matsere ena siga Vakaraubuka, nodatou itaba. Dou via vakayagataka. Baleta e volia na Kalou, e noda kece ga. Da vakaemeni mada e kea. Ya na ka e cakava na Kalou. Mai oti tu yani. Oti tu na ilavo, 55,000 oti. A oti. Sega tale tu noqu ilavo oqo. Sa qai vo me keitou lako i Vanua Levu siga Vakaraubuka oqo. Keirau sa cakacakataka e 5,200. Neitou ivodovodo lori kei neitou ivodovodo kece first class na waqa, 5,200. Keirau sa baci cuva tale, baleta sa oti na ilavo ya. Mo ni kila sa saumi oti na 5,200 ya. Sa saumi oti tale. E sa tu ga e dua e sa talatala mai Marshall Island. Sa curu yani qori e 3,000. Ma. Na levu na gauna ni dau tubu mai na leqa, eda qai dau veiciciyaki. Jisu ka sucu e vale ni manumanu, qo na nomu inuinui. Tamata lotu vaKarisito, kua ni o veiciciyaki. Biuta ga vua, qai wawa. Vakasamataka me ono na macawa ya, ikava ni macawa sa sega ga. Lai ikalima, keitou qai lako ena dua na yanuyanu, tu vaka na koro, me lai rawa mai vei na ilavo i kea. E rawa vakacava? Eratou kila na gone qo, ira na gone qo, era ni sa vakasigalevu, kana, e tekiteki 50 ga na dola o ira kece. Ira na gone qo. Eratou sa veidredrevaki, ratou JB, ratou kece ya. 50 na dola. E au na itekiteki mada ga lako vei au e 1,500. Tekiteki. Koro vakaviti, yanuyanu, na veivosaki ni lako i kea sa February sara. Retreat e caka i ke, tu na talatala qase, qai lako yani ena vula o December. Ia sa kila oti tu na Kalou na leqa au sotava ya, ni na qai saumi dina. Ikalima ni macawa sa qai lako mai, ikaono ni macawa me sa expire au sa lai sauma. Na Kalou e kila keitou, nomu leqa e toka qori, keimami sega ni kila. Rogoca sara. Na nomu leqa e tiko qori, ka vakabibi na leqa vakailavo. Qo e dua na noda leqa dina. Dina se sega? Qo e dua na noda leqa dina. Na leqa vakailavo. Dua sa leqa o na ilavo, sa tu vakaca sara ga o na vakabauta ena nona lotu. Sa ca dina sara ga. E sa leqa o na ilavo. Tarogi koya mai Jisu, e dina tiko a i tu na mo talatala mai ca ya. Io. Sega toka a sede, o sa yalo ca sara ga, e ca masu, e ca lotu, sa sega toka a sede. Ia rogoca, kevaka e sotava tiko na leqa na nomu bula. Rogoci au, na gone ka a sucu mai vale ni manumanu qo. Sucu na isucu, sucu beci. Mo kakua ni underestimate-taka na nona sucu mai kea. Baleta o koya ni sucu mai e tu vua na ka kece ga e ligana. Ka kece sara baleta na bula mo vinaka kina, e tiko e ligana o koya na gone ka sucu e vale ni manumanu qo. Ragone, ka kece e baleti kemuni e tiko ga vei Jisu. Da mai lako. Da lako vei Jisu. Vica na stage boys qo sa na vakarau lako sara i Canada. Dua na stage boys qo. So e via lai Canada? So e via lai job overseas? Dredre tiko na NEC, na veika kece ya. Rua na gone qo rau sa vakarau lako. Era meke wavoki tiko ga qo ena action chorus tiko ga ena veivakalotutaki, rau sa vakarau lako. Oti na medical, sa wawa sara tiko ga qo, yabaki vou ga rau sa toso. Tabagone, na inuinui ni ka o vinakata tiko qori e tiko vei Jisu. Tiko vei Jisu. Au nuitaka ni sa yaco yani na message. Message ni siga ni sucu qo. Koya na gone eda lai sere kina, da marautaka na veika kece, e tiko qori nomu leqa. Koya na leqa ena gadrevi kina e dua me na vukei iko. Ia na veivuke ya, ni rogoca sara vinaka, e tiko ga vei Jisu. Se o tauvimate, se leqa vakavuvale, se kavoro ni bula, se galili, se cava tale na ka o na donumaka ena mua ni yabaki qo, au sa tataunaka ni yalovinaka, ni nuitaki Jisu. Noda veidigidigi sa vakarau tu qo. Levu na kena vosa da vakarogoca. Ni rogoca sara vinaka. Mai na veika kece ya. Rogoci au. Ke mani vakacava na yavavala ni matanitu qo, Jisu sa noda inuinui tiko ga na lewe i Viti ena gauna qo. Emeni? Jisu sa noda inuinui. Da masu tiko, da masu tiko. Tukuna o Jeremaia. Tukuna o Jeremaia, dou masulaka na matanitu. Ni sa vinaka na matanitu, dou na vinaka kina o kemudou. Ni sa sautu na matanitu, dou na sautu kina. Baleta sa ra lai vuki mai na lewe ni vanua me ra sa coqa na matanitu, ni sa sega ni duavata kei na veiliutaki. Tukuna na Kalou. Jeremaia, tukuna vei ira oqori me ra masulaka na matanitu. Sa sautu na matanitu, era na sautu vaka kina. Se cava na ka yaco, e noda inuinui tiko o Jisu Karisito. Kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova ka nuitaki Jiova ga. Na vale beci, vale da dau raica sobu, e tubu mai kina na ka me vakatokai na kena mai vakavatukanataki na loloma ni Kalou. E vuravura mo lomani kina, meu lomani kina, me daru sotavi kina ena ilakolako daru lako kina, se mataqali leqa cava, mai vakavatukanataki na tatadra ya mai vale ni manumanu. Koya na vale ni manumanu ya sa veisautaka vakadua. Koya na Tui ni tui, Turaga ni turaga. Koya na Ravouvou kei Peceliema, na Laione ni Juta. Koya e veisautaka vakadua na irairai ni vale ni manumanu oqo me sa dau seretaki, me sa vunautaki na veiyabaki. Sa rogo vinaka vei keda, e veisautaka o koya. Baleta na vanua e tekivu vakavatukana mai kina na irairai ni Kalou tawa rairai oqo, me sa kauta mai vei keda na inuinui bula ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Kevaka e dua e tarai na yalona, sotava tiko e dua na leqa, au masu ni na vakalougatataki ena itukutuku lekaleka ena siga levu nikua, ena sereki kei na galala, ni sa rai yani vei kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, ni veivuke vei ira kece era leqa, era kavoro, era bikai, era galili. Ni sotavi ira. So beka na vuvale era yavavala tiko ena gauna oqo. Isa Turaga, vukei ira me ra rai yani vei kemuni. Na gone ka a sucu mai vale ni manumanu sa inuinui kei vuravura, kei Viti edaidai. Vinaka vakalevu. Sa rokovi ka dokai, masu ena yaca i Jisu ka iVakabula.